Phongni monsam Lamdon kachetok along Article 244A kave aphuthak ASDC, KNCA, KSA Songthom Songpen Ning samse cepak langpon. Jitini pioneer KF Arni, KNLF, PDCK, KPLT Case Fire, KPLTR, KPLTM, UPLA, Songtrok Asong, New Delhi Central Sorkar, Assam Sorkar, Lapen, Kejapon, Karbi Anglong Autonomous Council Atum, Monsam Aparman, Lamdon kachetok Thegapot, Songahin Pen, Chorolo. Labangso Lamdon along, Karbi Anglong Pen Angtan, Alang Litoma Korte, Karbi Atumaphan, Assam Arlo, Plain District along, Kedoduna Tumpan Tami, Estihil Parlopon Popua Bangke, Aningaronglo, Alang Litoma Songpenta, Lahenlo, Kari, Lapen, Keklem nang jivek asai lo pusi alang li tuma songpen mathapon asam arlo chot kalisi kaprek state along Karbi akhe kaching hona joini ST Hills Monsam Lamdon along ketok pipon thekapot songtrok asong atumpen choropiklo bonta nona dihu Monsam hini along Article 244A kavedat apot Ning lo lapen close to 3 lapen ing hoikep kado kave khepia tumaphan towar ke thokang pula babangke alang li tuma songpen chedon dunde lapen Karbi Anglong Autonomous Council atum DC aphan pawara mokha jehodai labji puwa bangke alang li tuma songpen khamkhe thipji pusi ASDC KNCA KSA Songthom atum ASDC asai hem dipu along pherangke mai kang nia hut pangdak pon 6 schedule lake kedotang Indian constituency along si alang litum inglong aso kepa phidun pik khe sophan nangrai pithiplo lapente Lamdon pusita phongthom lo kachetok tang bonta alang litoma phan kepa chunpi pe implement si sarkar atum ke ong lahai alam the kedamtang arnita alang litum kachini ke phosi ke onglo Karbi akhe ke thir thep ke jogwanji pulotangte hemprek henlo Lamdon ke chetok bom to bompo bonta alang litum kedamtang arniason nangpa chunpi pe implement avidet pute alang litum angbong kheang bongsi moaphit sitami ningche oiruilip lasinona dihu Lamdon kachetok alongta hemprek bu alam the avidet abangke alang lituma songpen ningduk chepaklanglo la solong kaphere meme abangke close to 3 lapen ing hoikep kado kave akhe aphan kangpu piwang henlo 6 schedule along rialongke kado kavita inglong asolapen kheso atuma pharman pusi hokdet pen angthek tame paklangsi MP nut MLA bangplisi tame nonamat alang litum inglong aso kheso atuma phansi thurlong chotlo 6 schedule arloke alam thebangke jasmena nitum kado de tinta ay ko damtang 49/2021 arni Karbi Anglong Anglong nang ning kanpen hili commandment ka asong tumpen central government ka tingkila so puthak ni tum ASDC KSA la KNCA to my stand ni malam the kan pachini ko ji pusi pachini nang ji polam kenan sot pusi la pena ko sebagai moral responsibility datu supremacy ni tum kini bangke joint press conference ko lo selam the bangke Afransi bangke